Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 2016 ҫула Раҫҫейре пушар сыхлавӗн ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Паян вара пушар хуралӗнче тӑракансен кунӗ. Пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана вырӑнти ял хуҫалӑх предприятисенчен туянсан садиксенчи апат хакне чылай йӳнетме пулать. Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнакушкине пысӑк делегаци кайнӑ. Иван Яковлев ҫуралнӑ ял пӗтӗм чӑваша хӑй хӑвачӗпе туртать. Ҫак професси чи сӑвапли те хӑрушши. Сӑмах пушар сӳнтерекен пирки пырать. Ҫӗрле те, уяр кун та, хӗлле те, ҫулла та яланах инкеке лекнисене пурнӑҫа шеллемесӗр ҫӑлас пулать. Пурлӑха та упраса хӑвармалла. Паян Раҫҫей пушар хуралӗ 367 ҫул тултарать. Хурах пуссан хӳме юлать, пушар пулсан ним те юлмасть, тенӗ халӑхра. Ҫавӑнпа та ӑна вӑхӑтра ҫитсе сӳнтерни калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Станислав Антонов пӗлтернӗ тӑрӑх, пушарнӑйсем ҫулсерен пиншер ҫынна ҫӑлса хӑвараҫҫӗ. 2016 ҫула Раҫҫейре пушар сыхлавӗн ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Кӑҫалхи виҫӗ уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Енре 206 пушар пулнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартупа танлаштарсан 20% сахалрах. Ҫулӑмра 28 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 31-шӗ сусӑрланнӑ. Пуш уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫӗршыв правительствин ларӑвӗнче Раҫҫей МЧСӗн пуҫлӑхӗ Владимир Пучков ҫӗнӗлӗх сӗннӗ. Вӑл оперативлӑ службӑсене 112 номерпе ӗҫлемелли тытӑма куҫма май парӗ. Ака уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Дмитрий Медведев ятарлӑ хушу алӑ пусрӗ. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Республикине федераци хыснинчен 19 миллион тенкӗ ҫурӑ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумай ҫул пушар хуралӗнче ӗҫлекен тата пин-пин ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ паттӑрсене хисеп паллисемпе, тав хучӗсемпе чысларӗ. Инкек тухсан паха та ҫӗнӗ йышши техникӑсӑр, оборудованисӗр тата паттӑр ҫӑлавҫӑсемсӗр пушара вӑхӑтра сӳнтерме ҫук. Ҫавӑнпа та куҫман пурлӑха страхлама та манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫӳп-ҫап турттарнӑшӑн тӳлемелли тариф 16 хут ӳснӗ имӗш. Тӗрӗс мар ҫак информацие Йошкар-Олара иртнӗ Раҫҫей халӑх фрончӗн форумӗнче ҫӗршыв президентне Владимир Путина Чӑваш Ен представителӗ каланӑ. Экспертсем тӗрӗслӗхе ҫиеле кӑларас тӗллевпе полигон ӗҫ-хӗлне сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗрхи чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Чӑваш Республикин Арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе Шупашкар хулин санкциленӗ ҫӳп-ҫап вырӑнӗ ӗҫлеме чарӑнчӗ. Ун вырӑнне экологи ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен хытӑ каяшсене упрамалли полигон уҫрӗҫ. Коммуналлӑ ҫӳп-ҫапа управлени отходами пӗрлешӳ турттарать. Сӑмах май, ӑна кун валли лицензи кирлӗ мар. Ҫапла вара ҫӳп-ҫапа пуҫтарса турттармалли хак пӗр тӑваткал метршӑн 157 тенкӗрен 200-е ҫитнӗ. Финанс тиевӗ уйӑхне 18 тенкӗ те алӑ пусран 25 тенке ҫитнӗ. Ҫурт-йӗре тытса тӑнӑшӑн халӗ пӗр ҫынран вӑтамран 7 тенкӗ ытларах тытса юлаҫҫӗ. Ҫакна палӑртмалла. Халӗ ҫӳп-ҫапа пуҫтарса ӑна утилизацилеме, сиен кӳресрен тӗп тума право илмешкӗн лицензие хатӗрлес ӗҫ пырать. Алена Алтухова, Игорь Зверев, Республика. Раҫҫейри Центрсоюз пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. 76 республикӑпа облаҫ потребсоюзӗсен хушшинче Чӑваш потребсоюз пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Чӑваш потребсоюз пӗрлешӳ 18 потребитель обществинчен 80 ытла коопераци организацийӗпе предприятирен тӑрать. Вӗсенче 85,5 ҫын вӑй хурать. Потребительсен пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вӑл суту-илӳ ӗҫӗсене йӗркелесе пырать, апат-ҫимӗҫ хатӗрлет, кафе-столовӑйсем тытса тӑрать. Унсӑр пуҫне ҫак тытӑмсем валли вӗрентӳ учрежденийӗсенче специалистсем хатӗрлет. Кооперацин пӗрлештернӗ ӗҫсен пӗлтӗрхи калӑпӑшӗ 3% ӳссе 11 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. 200 миллион тенкӗ ытла строительствӑпа юсав ӗҫӗсене тума тата оборудовани ҫӗнетме тӑкакланӑ. Ялта пурӑнакансене пахча ҫимӗҫ сутнӑшӑн 658 миллион тенкӗ тӳленӗ. Урӑхла каласан, ҫак хисеп ялта вӑй хуракан 4000 ҫын ӗҫ укҫипе танлашать. Пӗрлешӳ туса кӑларакан апат-ҫимӗҫ «Вкусная линия» брендпа тухать. Ӑна аякри тата сахал ҫын пурӑнакан ялсене те илсе ҫитереҫҫӗ. Чӑвашпотребсоюз тӑтӑшах иртекен ял хуҫалӑх ҫимӗҫне тивӗҫтерес енӗпе тӗрлӗ ҫӗрте ирттерекен мероприятисене хутшӑнать. Чӑваш Ен потребительсен кооперацийӗ йӑла-йӗркене упраса пырса. аталанса тӑтӑшах ҫӗнӗлӗхсем усӑ курма тӑрӑшать. Ҫакӑ вӗсен ӑнӑҫлӑ ӗҫ никӗсӗ пулнине палӑртать Чӑвашпотребсоюз Совет председателӗ Валерий Павлов. Центрсоюз экономика ӑмӑртӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх 3000 потребитель пӗрлешӗвӗ йышӗнче Элӗк районӗнчи потребительсен обществи пӗрремӗш вырӑна тухнӑ, Ишлейри вара виҫҫӗмӗш вырӑнта. Паян Чӑваш Ен патшалӑх символӗсен кунне паллӑ тӑвать. Уява халалласа кашни хулара, районта тӗрлӗ мероприятисем иртеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче патшалӑх символӗсен кун-ҫулӗпе паллаштарчӗҫ. Герб, гимн, ялав чӑваш халӑхӗн хӑйне евӗрлӗхне, ун культурине, йӑли-йӗркине ҫутатса парать. Патшалӑх символӗсем пирки калакан хушӑва Чӑваш Республикин Аслӑ Канашӗ 1992 ҫулта йышӑннӑ. Маларах конкурс ирттернӗ. Вун-вун ӳкерчӗкрен чӑваш халӑх ӳнерҫин Илле Юрьевӑн ӗҫне суйласа илнӗ. Паллах, унччен те символсем пулман мар. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш гербӗпе ялавне 1926 ҫултах йышӑннӑ. Тепӗр 12 ҫултан ялав ҫинчи наци эрешӗсене тасатнӑ та Чӑваш АССРӗ тесе ҫырнине хӑварнӑ. Патшалӑх символӗсен пӗрремӗш эскизӗсем шӑпах архивра упранаҫҫӗ те. Официаллӑ мероприятисемпе пысӑк пӗлтерӗшлӗ уявсенче яланах Чӑваш Республикин гимнӗ янӑрать. Гимн йӗркисене пӗлмен ҫын та ҫук пулӗ. Илле Тукташ сӑввипе Герман Лебедев кӗвӗленӗ юрӑ пурин чунӗнче те мӑнаҫлӑх туйӑмӗ ҫуратать. Патшалӑх символӗсене юратасси тата хисеплесси вара кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Ҫакӑн пек мероприятисем ирттерни уйрӑмах ачасемпе ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма, ӑна хисеплеме вӗрентеҫҫӗ те. Республикӑра Чӑваш чӗлхи кунне анлӑ уявларӗҫ. Вӑл чӑваш ҫырулӑхне йӗркелесе янӑ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килет. Чӑваш Республикин делегацийӗ Аслӑ Патриархӑмӑр ҫуралнӑ тӑрӑхра пулчӗ. Ҫак кунсенче, чӑн та, пӗтӗм чӑваш тӗнчи Иван Яковлев сывлӑшӗпе сывларӗ, тӑван чӗлхе пуласлӑхӗ пирки шутларӗ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Шупашкартан Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна-Кушки ялне пысӑк делегаци тухса кайрӗ. Патриархӑмӑр ҫуралнӑ ял пӗтӗм чӑваша хӑй хӑвачӗпе туртнӑ та туртать те. Ытти ҫулсенчи пекех кӑҫал та Конгресс президенчӗ Николай Угаслов тимленипе Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Яковлевӑн тӑван ялне ҫитсе Патриархӑмӑр ҫӗрне пуҫ таяс терӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ умӗнчи асӑну митингӗнче шкул ачисем сӑвӑсем вуларӗҫ, аслисем чӑваш чӗлхин пуласлӑхӗ пирки, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн еткерлӗхне упраса хӑварасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Кӑнна Кушки ҫӗрӗ вӑл чӑваш халӑхӗшӗн питӗ асӑннӑ вырӑн, питӗ асӑннӑ ҫӗр. Кунта чӑваш халӑхӗн чи мӑн ҫынни ҫуралса ӳсни, хӑйӗн ӗмӗрне вӑл чӑваш халӑхӗшӗн вӑй хунӑ. Пире чӑваш халӑхне упранса юлма, аталанма пулӑшнӑ, ҫулсене кӑларма ҫутӑ кӑтартнӑ пире. Яков ҫуралнӑ вырӑнта пулса курман ҫын вӑл чӑваш мар тетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та вот эсир килсе ҫак чӑвашлӑха тата ҫӗклесе яратӑр. Вот мана ҫакӑ савӑнтарать питӗ вара, эсир килетӗр те вара вот чӑн Чӑваш Республикинчен килсе хамӑр та вара туятпӑр чӑн-чӑн чӑвашах тесе вара ун ӗҫӗсене тата хаклас килет, тата ҫӗклес килет, тата туман ӗҫсем те палӑртса хӑварас килет. Ҫавӑнпа та эпир чунтан савӑнатпӑр вот килекен хӑнасемпе тата ҫавӑн Яковлев туса пӗтереймен ӗҫӗсене эпир туса пӗтерес тесе шутлатпӑр. Шупашкартан килнӗ ушкӑн Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ ҫурт вырӑнӗнче лартнӑ мемориал комплексӗ умӗнче те чарӑнчӗ. Унта та чӗрӗ чечексем хучӗ, часавая кӗрсе аслӑ вӗрентекенӗмӗршӗн ҫуртасем лартрӗ. Кӑнна Кушкинчи культура ҫуртӗнчи халӑх чӑвашран килнӗ хӑнасене хапӑл туса йышӑнчӗ. Хальхинче камсем килнӗ-ши, мӗнпе тӗлӗнтерӗш-ши тенӗн шупашкарсене сӑнарӗ. Чӑн та, тӗлӗнмелли самай пулчӗ хальхинче Кӑнна Кушкисемшӗн. Чӑвашран килнисем хушшинче ҫамрӑксем нумаййине асӑрхарӗҫ вӗсем. Паян ҫӳлте ҫӳрет чӑвашлӑх, паян ҫӳлте ҫӳрет чӑваш. Паян мана пурте пӗлеҫҫӗ, паян эп пур-ҫке чӑвашра. Чӑваш чӗлхи анне чӗлхийӗ, асаттепе асаннесен. Мул евӗр куҫнӑ ман чуна вӑл, вӑл ӗмӗр пулӗ чӑвашра. Ҫакнашкал пултаруллӑ ҫамрӑксем аслӑ вӗрентекенӗмӗр ӗмӗтне пурнӑҫласса шанасах килет. Апла чӑваш чӗлхи пулнӑ, пур, пулать те. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева тата Эдуард Остеров оператор хатӗрленӗ. Шӑпӑрлансене ача сачӗсенче мӗн ҫитереҫҫӗ, апат хакӗ мӗнрен килет? Ҫакна пӗлес тӗллевпе ашшӗ-амӑшӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти 19-мӗш ача садӗнче пулчӗ. Вермишельпе пӗҫернӗ какай яшки, пӑшӑхланӑ купӑстапа какай, компот. Ачасем паян кӑнтӑрла ҫакӑн пек менюпа апатланаҫҫӗ. Ӑна апат-ҫимӗҫ комбиначӗ Роспотребнадзорпа килӗшсе хатӗрлет. Малалла апат-ҫимӗҫе кам хатӗрлесе кӳрсе килессине конкурс урлӑ палӑртаҫҫӗ. Аш-какай тата пулӑ Шупашкарти садиксене килет пахаллӑ, лайӑх качествӑпа. Вӗсем килӗҫ срок 5 кун. Вӑл килнӗ куннех вӗсем ӑна хатӗрлеҫҫӗ, ачасене ҫитереҫ. Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсем апат-ҫимӗҫе уйрӑм предпринимательсенчен е предприятисенчен, Чӑваш Енри вӗренӳ учрежденийӗсем апат-ҫимӗҫе уйрӑм предпринимательсенчен е предприятисенчен республикӑри экономика министерстви палӑртнӑ хаксемпе туянаҫҫӗ. Ҫапах та апат хакне йӳнетмелли майсем пур. Калӑпӑр, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырлана вырӑнти ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен туянса хӑшӗ-пӗри кӗр пуянлӑхне хӗл каҫмалӑх та илсе хурать. Ун чухне хаксем самай йӳнӗрех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Игорь Зверев. Хӗвел ӑҫта пытанать, канфет ҫини усӑ кӳрет-и? Ку е вӑл ыйтӑва шӑпӑрлансенчен час-часах илтме пулать. Ыйту хуравӗсене тӗп хулари икҫӗрмӗш ача садӗнче «Эпир ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем» конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисем мӗн пӗчӗкрен наукӑпа туслӑ. Ачасен кӑсӑкланӑвӗсене шута илсе садикра опытсем лартма пуҫланӑ та. Унтан эпир ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем конференци ирттерме шутланӑ. Иккӗмӗш ҫул ҫамрӑк ӑсчахсем пӗрле пухӑнса наукӑри ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Алексей Царегородцев юмахсем вулама кӑмӑллать. Авӑнчӑк тӗкӗрсен патшалӑхӗ халап ӑна опыт тума хистенӗ. Аслисем пулӑшнипе арҫын ача куҫ кӗски ӑсталанӑ. Ман шутпа, ку конференци питӗ кирлӗ пулӑм. Кунта ачасем тӗрлӗ тӗслӗ япаласем тӗпчеҫҫӗ, опытсем ирттереҫҫӗ. Хӑйсене питӗ ҫынсем умӗнче тытма пӗлеҫҫӗ. Ман шутпа, ку питӗ кирлӗ япала. Вӗсем университетра та, шкулта та ҫак енпе аталанаҫҫӗ. Мария Квасовӑпа Милена Белова пурте юратакан мармелада тӗпченӗ. Халӗ вӗсем пылак ҫимӗҫ пирки пӗтӗмпех пӗлеҫҫӗ. Хӗр пӗрчисем мармелад усӑллине, анчах та ӑна нумай ҫиме юраманнине ӑнланаҫҫӗ, ӳссен кондитер пулатпӑр теҫҫӗ. Кирилл Марлынов вара амӑшӗпе пӗрле асамлӑ пукане ӑсталанӑ. Эпӗ неваляшка килте турӑм. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшрӗ. Жюрипе ашшӗ-амӑшӗ тата курма килнӗ тантӑшсем пӗчӗк ӑсчахсене тимлӗн итлеҫҫӗ. Кашнинех кӑсӑклӑ ыйтусем параҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем шухӑша путаҫҫӗ, тӗпчемелли тата та нумай пулнине ӑнланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Ҫуркуннепе ӗҫ уявне кӗтсе илес йӑла ҫулран ҫул пырать. Ҫак кун культурӑпа кану паркӗсем, хулари тӗп урамсем вӑхӑтлӑха уяв вырӑнӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Кӑҫалхи уяв программи мӗнле пулӗ-ха? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уяв ӗҫ ҫыннисен утӑвӗпе уҫӑлӗ. Вӑл Чапаев скверӗнче 10 сехетре пуҫланать. Унтан Хӗрлӗ лапама ҫул тытать. Кунта уявӑн чи пысӑк, савӑнӑҫлӑ саманчӗсем пулса иртӗҫ. 12 сехетре Пӗтӗм Раҫҫейри «Юрлакан Раҫҫей» конкурс пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм парнелӗ. Мӑнкун асамлӑхӗ конкурс та самай кӑсӑклӑ пулӗ. Ҫак вӑхӑтрах Николаев паркӗнче Ҫуркуннехи тумлам программа пуҫланать. Лакрей вӑрманӗпе Шупашкар 500 ҫул паркӗнчи уяв 13 сехетре тытӑнать. Ҫу уйӑхӗн иккӗмӗшӗнчи мероприятисем 12 сехетре пуҫӑнӗҫ. Тепӗр кун парк хӑнисене «Ачалӑх чӗнчин ҫутти» программа кӗтет. Ҫавӑн пекех ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче фонтансем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ростелеком пӗрлешӳ республикӑра пурӑнакансене ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлать, хӑй клиенчӗсене ҫӗнӗлӗхпе савӑнтарать. 21-мӗш ӗмӗрти телекурав пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ҫитсе пыракан уявсем ячӗпе сире чипер юлӑр. Ҫуркуннехи вӑхӑтра пӑчӑ хваттерте ларса вӑхӑта ирттерес килмест. Хӗвеллӗ ҫанталӑк ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм парнелет. Телекӑларӑмсем вара уявсем вӑхӑтӗнче ҫав тери пуян пуласса пӗлтереҫҫӗ. Халӗ Ростелеком клиенчӗсен юратнӑ кӑларӑмсене вӑхӑтра курса юлманнишӗн пӗрре те пӑшӑрханмалла мар. Кунта вӗсене интерактивлӑ телевидени тивӗҫтерекен управление просмотром функци пулӑшать. Республикӑра пурӑнакан чылай ҫын ку ҫӗнӗлӗхе хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Экран ҫине тухнӑ кӑларӑмсем пӗтӗмпех архивра сыхланса юлаҫҫӗ. Унта вӗсем 3 кун упранаҫҫӗ. Кун пек майпа ҫӑмӑллӑнах кӑларӑм пуҫламӑшӗ патне таврӑнма пулать. Видеопрокат сервисра 2000 ҫурӑ ытла кинофильм упранать. Ҫавна май пысӑк пахалӑхлӑ ҫӗнӗ кинофильмсене хваттертен тухмасӑрах меллӗ вӑхӑтра пӑхма пулать. Паян Ростелеком хӑй клиенчӗсене 200 ытла каналпа тивӗҫтерет. Вӑл шутра пирӗн республикӑра тухса тӑраканнисем те. Халӗ пирӗн клиентсем килтен тухмасӑрах караоке юрлама, кинофильмсем пӑхма пултараҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан 17 пин ытла ҫын пирӗн интерактивлӑ телевиденине хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен шучӗ татах ӳсессе шанатпӑр. Пурне те ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламлатпӑр. Тӗплӗнрех Ростелеком тивӗҫтерекен ҫӗнӗлӗхпе пӗрлешӳ сайтӗнче тата компани офисӗсенче паллашма пултаратӑр.